So what's up, guys? How you doing now? Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. I hope you guys are doing okay. Try as much as possible to like this video firstly, and then comment as you watch. Then invite your loved ones, your enemies, if you want, and then your family as well. And pray for the channel. And I have my co-host here, Honorable Celebrity Local Man. Local Man. Yo. Welcome again to another crazy video, Local Man. And you saw how Rema is designing everywhere. This guy just want to do like Wizkid. You know, Wizkid is still holding the record of the only Nigerian entertainer that bought apparently five to seven cars at once. E be like say save the money. But you know, save am. You know, save am. Baba Allah. You just pack am. You fetch am for where the money dey. You fetch am. Once. Once. And Rema decide to buy two. This one na two. He don dey spend that calm down money. Low, low, low. Don dey spend the low, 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 low. Na Lamborghini Urus. Urus and Mercedes Benz G63. G-Wagon. No be just anyone, you know? He clear one. And no be just Lamborghini. Okay, na normal Lamborghini Urus. Urus, SUV, SUV, yeah. And both black. And according to the people who sold it, said, "Sold. Congratulations, Rema, Lamborghini Urus, Mercedes Benz G63." I will never be poor. Money dey smell. We will never be poor in Jesus' name. Can I hear somebody say amen? Amen. Amen. Can I hear somebody say amen? Amen. Amen. If you no say amen, if you no say amen, you are on your own. Amen. You are on your own. You are on your own. Engineer, you know what to do. We'll turn this show to prayer now. Amen. Amen. There is a need for us to pray. There is a need for us to pray. We need to pray, man. No, it's not easy. It's not easy. And Rema is actually doing really, really great too. He's doing well. He's doing well. Doing really, really great, you know. And these two cars, no be say, you know, as a musician, if you are not buying cars, you are not buying wristwatch, the diamond. That means you no dey ball o. That means you no dey make money. You no dey make money. You know, even though they make the money, you no dey buy am. One thing be say, that means you no dey make the money. If you make money and they no see the money for your body, who you make the money for? Eh? If you make money now and I no see am for your body, who you make am for? So, maybe I make am. No, some guys just dey wey be say you just dey make money, you dey see them like say they dey suffer. To me, man. Spend the money before maybe something go happen to you, no, and you kpai. You no go carry am go heaven. Na the one wey dey belle. Spend the money. Chop, chop, spend the money. Chop, chop, chop. I will hear people talk say invest. You are not investing. Okay, spend the money. Use them to invest then. Spend the money. We have some No, you invest, oh. millionaires as entertainers. They go work, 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 work until naira devalue. That 10 million naira wey you make 2 years ago, wey you for suppose take and buy one clean motor, you dey keep am for bank. Now, that money, motor wey you suppose buy, don dey cost 2 million. That money now no fit buy Corolla. You see, ba? Money wey you suppose to take and buy Benz that year, you no go buy. When you follow people wey don drive Benz before for their life, you no follow. Now you no follow. Spend the money. Spend am o. It's very important. Spend the money. Very, very important, bro. Very, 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 very important. This money, we go make am o, bro. We making money. We making money. We make am. We make am. We making money this year. We making money this year. Nigeria, No matter what we do, we making money this year. Right, wey Nigeria hard pass, wey they turn Nigeria upside down, e no concern Rema o. This year, and the big guys, apart from musician guys. No, I just Lamborghini Urus. Yes, now. This guy, Abe. This guy too just buy two now. Oh, Blord. Blord just buy. It's not up to a week. See, young guys don dey buy am. It's not up to a week. White one. It's the latest one now. And if you check am, he buy him own G-Wagon, white one. It's not up to 2 months. Now he buy this Urus. White one again. Rema go for black, he go for white. Two black. Na Rema go for. Oh boy. Black, because he like black because he na Batman he be. Yes, man. Na black man. Batman. Batman. Oh, this guy wey you call too, that guy too. Wey in last month wey he buy na Audi, sport car Audi AR something. Abe. Oh, blue. Na this guy go even go give am. Lamborghini Urus. Yeah, no, if you don get that one before, the latest motor wey buy. Na when you go buy your own car. Na when you go buy your own car. Very soon, I will talk about my own soon. I cannot wait for that day. No local man go tear rubber. I go shut Abuja down. Tear rubber. Me, I no dey shut. I go shut Abuja down. Tear rubber. Tear rubber. Tear rubber. Tear rubber. Tear rubber. Amen. We must do it. We must do it. We must do it. Everybody must do it. Amen. We'll get there. But no go dey pray say you go do am. Meanwhile, you no get one business to show say you dey. Your own. E get some people dey say, "Ah, they talk say I must get make money." 1 year later, they still dey as they talk say I must make money. No, when you dey house, you wan make money and you are not making attempt, you are not coming out. How you wan take make the money? That ceiling go fall on top of your head. You just dey say you tell me say I tell you say I wan make money. I sit on top bed. I wan make money. I dey on top bed. What are you doing? What are you doing? What is poor man doing on top bed? Never forget. What is poor man doing on top bed? And what is poor man thinking about making money? Money. Go and make money first before thinking about making money. Happy. But no, we'll get there. We'll get there. Well, I'm happy for Rema sha. Big up to am and spend that money. I come dey wonder how you get one of the biggest record in the United States of America, and yet we never see the see am for your body. We never see the house. We never see the things. Like how many car Rema get before? We no know. Na only this one don come outside ever since. You know, just somehow, he too no too dey like to show himself somehow. He like privacy, yeah. Exactly. Small boy with big sense. Yeah, so that guy get sense. So if I call am small boy now, if you arrest me, but na small boy him be. I like the way they act. They carry the things gently. But wait o. Gently. When you get money, sha na true. Na you wey no get money go dey make noise. When money don heavy reach where you get am reach, you no fit talk o, na money go talk. You no go see the need of making noise. E go tire you, so you no go see the need. Ah, Baba, I wan tire of money o. Baba, make me tire too, wey me too stop dey complain. I wan tire. Go put business, go sell nails. Eh? Ma go sell. Go sell kunu. Eh, na business na. Start for kunu, then you go convert am to Based on the little Coca-Cola business. Na lie, no be so Coca-Cola start. Based on the, you know, the future ma dey see for my life now. It's bright. Now, yeah, but over bright. And na you show me the lane. Na you show me the way. Dey follow am. You call me say, "Kai, come, ma teach you how to chop, how to catch fish." See, I no see am o. Okay, okay, make we no go that place. Yeah, we no go. Because the way they call you, it looks okay. Make we no go there. Make we no go there. Well, let's move past that. I dey tell them say na you pave way for me now. You know what talk. Let's talk about Tiwa Savage. You know, I don talk anytime I see Tiwa Savage. Okay. I go always dey give the picture so that you go dey download and dey keep am for your phone. Since you and Tiwa Savage, Tiwa Savage don charm you. No charm me. See the nyash. So the question is, you feel say the girl do nyash? Tiwa don do nyash now. The nyash no big like this before. Even the video of the step dance matter, they she do step dance I like. You no get bum bum like this now. You sure? She do nyash. But she do am for the quality nyash builder. Person say, when did Tiwa Savage belt become this big? This big. Nyash wey Timaya see, wey Timaya say, wow. You know say, I know say during those days, they make social media, make, let me say about 10 years ago. Yeah. Make we never too dey, make Nigeria never open eye about this surgery and everything. Yeah. You know how they dey twist girls' head to get big nyash? How? I no get that question. How? 10 years ago, you know how they twist girls' head, like wetin girls think say na dey give big nyash. 10 years ago, wetin girls think wey dey give them big nyash? Yeah, wey this surgery never really. The little I know, I no know maybe it's right, but the little I know, na gym house. So many girls dey come to build their bum bum for gym. No be gym house, na doggy style. Okay, to dey push am. You don forget. Uh-uh. They go be say, that's why many girls that even though they don't like doggy style, even though they don't like doggy style, they go dey do doggy style by force. So that the thing go pass up. Go take go pass. That's why that guy say they enjoy. But right now, everybody don know say na surgery o. If you don't get na surgery, but no, no, but no be, or gym, or gym though, or gym. Yeah, gym dey work, yeah. Gym dey work. But no be everybody do big bum bum. So na follow come o. Yeah, of course now, of course now. Na follow for. But I dey na follow come. Majority of Nigerian girls get follow come, but Lagos girls, I'm not sure whether follow come don dey dey now. No, no, follow come dey Lagos. Normally, no be say if you are talking of bum bum, you know, na Yoruba side get bum bum pass for Nigeria. So Lagos, na all these Lekki, all those one I believe say They build nyash. But you no fit see girl for Idumota or Ojuelegba build nyash, but you see am build bum bum. Because on a very good day, never chop, you wan comot 9 million go do bum bum. So na the thing wey you reason be that. Bum bum na your mate. No be for every girl. Well, Tiwa Savage, despite say you will not admit it, I beg, he no even deny herself. But she do that nyash, but that nyash dey fine too. No, only wetin I just see for her own be say she no go where they do cheap one. She go quality, quality one, like 50,000. They build am, the thing fit with the lap. Because if you see someone, you get one bum bum I see for, I think that we see too. E dey obvious. Even small baby, you go know say, "My auntie, this one no be your nyash." Based on the nyash heavy pass the lap. Na from lap me I dey know. You see, if you see cheap one, you see nyash big, lap come dey tiny. So you go there say you carry stone, put on top toothpick. You no go stand well. But if the Tiwa Savage own, e build from the lap. So I believe no be small, no be my my daughter do her own. No be surprise, maybe na And again with daily, monthly or yearly maintenance. Maintenance. Yeah, so people go do, they no fit maintain am again. Before you know, one go drop, one go big. One go drop, one go big. No, you just say you get motor, you dey carry am to pack firewood every day. One shock go go down before one now. Well, big up to Tiwa Savage though and Rema. So guys, catch you next time. That will be all. Peace.